Arui ashiwui group eina laa kasā thāda preaching hila group eina sāpaisi chiakha kayākha comfortable sāra khala da machukkhuiya. Arui aja zimiksho, arui ngathor, Vareli tarākha ningshi. Hikathā ringkaphā, hikathā gathering, hikathā kazip, Varena ithumli saikorali seihā sārā mamānlaga hithāda samphang khangasak, East wui kachungkha hili youth bing saikora rāngarumlaga hithāda Varewui aman kasak, Varena ithumli sāmi kahai, Varena ithumli ngayurmi kahai, Varewui chānpao, Varewui leikashi chi ithum aja hili rānganāngarumra, kala experience rāsāngarumra da hili rāzang kahai Vareli tarākha ningshi. Ithumwui seihā kasā ngahānkāmilākda lei kaji hi iwui wuklungli tarākha feel sāi. Vareli tarākha ningshi. Kala kakhaneli, hili pamda khaleiya ojā ngarāli marāranglaga pastor li tarākha ningshi. Pastor li aya tākhaleoda, pastor na shim chili pamlaga ngaraisai, kala salam sākhuilaga ringphālāk eina tharmangkhui. Tākhaleoda pastor na welcome sākhui khami, kaji hi lumlāk eina sākhui khami hi theikhuida tarākha ningshi. Kala ajawui hili hall li tākhayang tharan, phazā khayang tharan, katonga yangkhavā tharan chili pastor wui leadership, pastor wui, anawui, awui yaonaobingwui mapumwui kakashung kaji hi tarākha theikhui samphanga. Chiwuivang pastor kala awui deacon boards bing kala mapum church nathum saikorali ningkashi tarākha phongshokda lei kho kaji hi iwui side einala hāngluishitda lei. Kala hili matailāk eina rāzangda khaleiya ishiwui khayāshi kapaiya ishi ES ETNB wui avāva ngasāda lei, iwui vangva sokhami ngasāya, ojā kapam hi. Atam kachivali alila ningai sāya, alila marakhali kashok kazangla alila share sālaga, anala guide sākhami, influence tarākhala sāmi. Chiwuivang ojālila khayākashi mingaida lei. Kala chieina ngasoda, aja hili rāzangda khaleiya ojā Ranjit Philan Khankami, i matheilākrangsai kha aja hili rāsamphanglaga ningshina kho kaji hāngngai. Ringphānāya, ojā longli khararnaobingli rākathei, thāda ithumwui wuklungla ning mayunglāka, tamkhui khavaila tarākha leida lei kho, ithumli influence sāmi kahaila tarākha leida lei, chieina chiwuivangla tarākha ningshi. Kala athumli hili rāzang kahaiya ishiwui, ayala mention sāhaira, ishiwui chairman nala, ishiwui ava sāmida khalei, ETNB wui ava sāmida khaleiya Miss Yaophei, ETNB wui women secretary la tarākha ningshi, ali kathei tharan chilila tarākha ringphāya, anala direct katā chili anala welcome sākhuimilaga, lumlāk eina ithum chāmangkhuilaga ngasotai. Da tarākha ningshi, kala ningshi mingaida lei. Kala kakathumali, khamatiyali, ishiwui youth wui executive secretary li, ishiwui youth secretary li iwui ningkashila phongshokluishitda lei. Phone sāngaroka ini. Ini phone sāngaroklaga, nana matuimilu cho da ili phone sākārasai. Chieina, ai, da ila machukyangka cho da ila seihā sāmamāna. Chieina seihā sāmamānlaga, ai, ini chi khararchan sāmamānla cho, thākhava ishi ETNB wui vangva, ila atam masharuknao akhamangva ila khuikana kaji hila seihā sāmamānlaga khamayā khamina. Da ilila, hikathā khangazanlila, hithāda youth department na hithāda privilege mida khaleiwui vang, tarākha ningshi kho kaji hi hāngngailuishitda lei. Kala matailāk eina lastly, hili leida khaleiya khayāshi khangaiya pastor, aja hili rāda khalei pastor tarākha rāda lei. Athumna rākazang tharan chili, athum kapam hi ninglumlāka. Athumna ithumli homkhami manga eina, aja ithum hiyākha pamda khaleina. Vareli theilaga, Vareli chānrāda khalei hi, ithum yaokhoma hiyākha kapamwui vang einana. Kala yaokhomabing nathum saikoralila ningshina kho kaji hi iwui side einala hāngshokda lei, phongshokda lei. Kala hili rāzang kahai nathum saikoralila ningshina kho. Ajawui program hi, ajawui ithumwui theme hili Influencing the Generation da ithumwui youth department na sāhaida khalei hili, ithumwui gathering sāhaida khalei hili, ithum marāmisi chiva, ithum marālāksi chiva, ithum hithāda partake masāsi chiva, ithum kazip hiva kakhalat maleisāmara. Chiwui vang nathum saikorali ningshina kho, ithum Varivarāwui zākhang hili ithum rāzanglākra da, Varivarā chili, kaho chili, ithum chanrālākra, ithum ETNB semkālākra, youth semkālākra da rāda khaleiwui vang, nathumli tarākha ningshi phongshokluishitda lei. Alright. Tarākha ningshi, kala nathumlila, ithumwui, iwui shimkhur ringkaphā chānpao miluishitda lei, ishi shimkhurnala, kala iwui ngasotnaobingnala, katā khanganaiwui einala, seihā sāmiserda lei kho kaji hi hāngda lei, chiphunda lei. Ya. Arui, aya, ina machukchuklaga hi Influencing the Generation hi ishiwui Ojā Tuireisingna ili hi matuimilu chieina, ta kathāda matuisi khalei chang da i chi yangla machukvai. Rāla seihā sārāshuma. Firstly, ana hāngra chieina, okay jikahaina. Okay jikahaina chiwui thiliva wuklung chi tuk, tuk, tuk da haophokkahaina. Ta hi kathāda sāvālākni khalei chang, kala mi chiyākhawui mangā chili kathāda matuiki kaji khalei chang, da ningli tarākha question sāi, ningli tarākha question sāi. Mai ithumwui lairik katam academic hila tarākha leisālapai. Kha ta hiyākhawui gathering hili ithum kathāda, i kathāda matuisi khalei chang, iwui wuklung chili, iwui mirin chili kashung kahaila maleilākmana sai. Ta kathāda matuisi khalei chang da i chi wuklungli ningchotlāk eina pamsai. Kha Varivarāna wuklungli rāmatuimida remind rāsāluishita. Varivarāna krush tungli iwui vang thimi kahai, Jishu Khristali iwui mirin misang kahai, chiwui pangshap chi Jishu Khristana ili remind sāluishita. So chiwui vang aja zimiksho hi ina hili nganingkashap pangshap samkaphangna kaji nathumli hāngngai. Ithum azing mathāranglaga, iwui message hi mathāranglaga, kashakha seihā sāsina. Kasā Akhava Varivarā, arui atam pung angreti Varivarā nana khuirākhamilāka. Narao iwui pangshap khikhala maleimana. Narao iwui sākathei khikhala maleimana. Varivarā yangkharā tharan chili khikha masāvaimeikap kaji chi ilāk kho Varivarā. Kha Varivarā nawui lukhamashan leikashi, nana krush tungli thikhamiwui pangshap mangā chieina, arui atam hi maphum ngalei hili Varivarā rānganingda, ithumwui East wui, Varivarā Luiramwui, Varivarā youths bing, pastor bing, saikora kathānabing, saikora rāngarumlaga, Varivarā nawui lukhamashan leikashi chi ithum shānkhuilaga, Varivarā ithum ringvāki da ithumli kazip khuirāmi kahai hi, Proho, ina hili nawui paokaphā matuikida leida khalei hi pura matik machāmana. Kha Varivarā nawui krush tungli thimi kahai pangshap chieina i matuika. Varivarā nawui leikashi chi rāshungmilāklu. Proho nana matuingasak khangai, nana youth bing hili nganāngasak khangai, kala Varivarā ETNB semkā khavai, Varivarā aja ithum ngathor hili ithum machukkhui ngarumngasakmilāklu kaji hi seihā sāya. Varivarā nganākida leida khaleibing saikorawui tung chilila, Proho hili pamda khaleibing, online eina nganāda khaleibing saikorawui tung chilila, mik khanā malei wuklung saikora sāmathāmida, Varivarā ithum tuikhur akhamang hili powerful sālāk kahaiya Influencing the Generation kaji hili ithum nganāngarumlaga, Proho Jishu Khrista khangachei kaho chi influence kasā generation hili khangachei khuikharā chi ithum mipā ava ngasāki kaji hi, arui atam hi saikora hi Jishu Khrista nawui pāngli ithum saikora program kala nawui message hi horkasangna, Jishu ming chili. Amen. Ajawui atam hili, ithumna yangkhavā tharan chili, ajawui era hili, ithumwui kharing kharak, ithumwui youth wui era hili challenging sālāk kahai atam tākta. Kathāda challenging sāhaokhala kaji tharan chili, ithumwui morality, ithumwui morality, ithumna mashun sāki kaji, ithumna sākhangayi mashun kaji hila shimānhaira da. Ajawui ithumwui generation hili nathum mathānkhuida leikhala, kala ajawui atam hili generation hili ithumwui mixed message hi tarākha theida leida. Mixed message kaji tharan chili, ithumna apam akhali khavā tharan chili, ithumli message akha khami. Ithumwui secular, ina iwui ngasotnaobingli ithum pamkhangarum tharan chili tarākha hāngkhangarok lei jina. Kathāda hāngngarokla jiakhava, hiva hili motivational speaker la tarākha leipapamma. Ithumwui professional speaker tarākha leipapamma. Mamathāmana kaji maningmana, mathāi. Kala hiva hili ithumwui Varivarāwui pao hākashok speakers bingla tarākha lei. Ta ara khani khanganā tharan chili message hi mathāya kaji hi ithum tarākha hāng jina. Kha khanini chili mathāya chang kaji hina tangkai, differentiate masāthura thu ji. Secular wui, ithumwui leadership wui message sāda khaleiya, ithum mida khaleiyabingwui message chila mathāya, ithumwui church li preach sāda khalei chila mathāya kajiwui ningrin chi akha eina kazat. Varivarā kahopa chiwui, Varivarā kahopa, Varivarā da ithumli tamchitheida khaleipa chili sakta makhuihaila, mai mathāya, arui athang secular chili ithumli tamchitheida khalei mathāya kaji thāda ithum zatvākahai mirin chili zatda khalei thāda samphangawa. Kala ithumwui identity, ithumwui ringrakda khalei, ithumwui i khipālāk khalei chang, i hi kachikathā mi khalei chang kaji hi maphākhuirala, pungapālāk eina zatvāda khalei mirin thāda zatda khalei thāda theiwa. Kala ithumwui success kaji hili ngahomlaga, ithum khi success mameili zatda leikhala, ithum success chili ngahomlaga, Varivarā kahopa chi khanukli haihailaga, success kahopa chi ngahomlaga zatda khalei tarākha kathei samphanga. Purpose. Okathuili kharāwui iwui purpose, iwui arui tamda khalei iwui purpose, iwui akha sāda khalei, ina ot sāda khalei iwui purpose hi khikhala kajipa hi matheila, pungapālāk eina zatda khaleiya, ithum mirin hili zatda khalei thāda tarākha theida lei. Ithumwui society sheishilāk eina theivāda, zatvāda khalei thāda theida lei. Ajawui digital age hili saklāk kahaiya atam akha rāhaira da. Digital age hili ithumli mungda khaleiya, ithumli mungda khalei chi khareiliva internet eina mungsāya, ara khi eina mungda lei do, AI, artificial intelligence. Artificial intelligence. Ithum Ukhrul ngaleiliva chiyākha mazatranga, ayar ngaleiliva tarākha zatkahai da. Artificial intelligence hina ithumwui khuingatok chapchāda, smart sāmeikharda, ithumli control sākhavai atamla rākida leida leihaira da. Ithumli, ithumwui identity shimānkhavai, kala ithumwui mashun shimānkhavai, justice shimānkhavai, mashun shimānkhavai, saikora hi rākida leida khaleiya generation hiwui alung hili ithumli marāshungrang chi tarākha lei, kha chiwui alung chili ithum zatvāda khalei tarākha leiwo. Korea ngaleili pamma. Korea ngaleili Varivarāna lukhamashan leikashi sokhami tāshungmida recommendation ithumwui ojā ngarāwui einala tarākha sākhuida i kashokla samphanga, ringphālāk eina tamkhuilaga khung samphanga, Varivarāwui sokhami chieina. Chili shok kapam tharan chili, ina theikakhui tarākha samphangda. Khamathāla theikakhui samphanga, ringkashi, zakkashila theikakhui tarākha samphanga. Ina achonthang ithumwui Ukhrulli UTBC lila akshida matuihaira. Ithumwui trend zatda khaleiya, ithumwui trend, ithumwui shongza zatda khalei hili, chivakwui youths kathāda zatda lei. Kachungkha chai yangkhavā tharan chili, shuti kupkhaleoda, shuti kupkhaleoda, weekends khalei tharan chili, weekends li awui girlfriend la, boyfriend la, chili shokpamlaga, athum chithāda enjoy sāi. Avā avāla khikhala question masāmana. Khangachā thāda trend chi vāthuikahai. Khangachā thāda zatthuikahai. Ara kha hi ithum apam hiliva, pamsālapai, mapamsālapai, kha ava avāva matheithuda khikha mahāngmada, kha ava avā theisi chiva, hei, kachira da, maningmala, mamashungmana chira da. Kha trend chili iwui theikakhuiliva, kachungkha chi ava avāla theiwo. Ithum apamli marāshokrang china, marāshokrang china. Akhana khi, mi khani chi kachungkha shakzā maleimana, akha khani aruihon drive sālaga leida lei, Singapore lila, Korea lila, nao chi birth rate chi suitānhaida, arava government nala, church nala pull sālaga, cho nao pharālu cho kajiwui, ithumwui mithunli shimān mamānda lei chieina, nao chi pharākhuilu cho kaji church nala drive sālaga leida khalei da. Khiwui vang, ara khiwui vang khala kaji tharan chili, Vareshinaola tarākha zangpapamma. Ara khiwui vang khala kaji tharan chili, trend chi khikha thāda zatdao. Ara trend chi ithumwui kashok kazang, ithumwui mirin chi chuilāk eina ringhaida, chuikhangai chui chieina, Varivarali malaikhangai malailaga zatthuikahai. Ara kathi khiwui vang eina athum birthday chi suitao khala kaji tharan chili, ithum khorek khavā tharan chili, kachungkha chi nao thanzatda khalei kada vāyangakha fu sāsāser jida. Chieina ina kathā khala da question tarākhala sāyanga, akha khanila khararchan sāyanga. Kha nao akhala malei chi, youth bingli ina kateokha survey sākhayangli kathāhao khala kaji tharan chili, ngalā makhuingaimana chi. Shakzāla mashakzāngaimana chi. Kathāhao khala da ina survey kasā tharan chili, athum, shanaopa chila ot sāra, mayarnaopa chila ot sāra, ringphālāk eina ot sākhuira, kaja chotlāk einala ot sāra, laga ot sāhailaga chiwui ungkazang pheisānao chi, pheisā chieina kharam yotthui zatkahaila. Journey, thāda vacation vāthuikahai. Vacation vālaga, pheikhuilaga vālaga, chi spend vāsāhailaga unglui, unglui chi. Ithumwui mirin hiva kakhalat maleimana. Mikumo hi thilaga ringlaga, thāda ringphākhuilaga thihaoki kajina. Kachiwui trend. Youth bing. Chithāda zatvālaga athum chi, generation chi chithāda zatvāpammanlaga aruihon chikathā tarākha leida khaleida. Ithumwuili marāshungpaimana kaji maningmana. Vātda khalei fu chieina nika, kathā chieina khala matheimana. Kha ithumli rāshokki kaji nganailāk haira. Kala rāshokpapamda lei. Ithum khangashar darkar sāi. Aja hikathāwui trend hili, hithāda zatvākahai trend hili, athang ashina birthday suitākahai nao, ara ithumwui mitunbing hi shimān mamānda leida Korea bing, ithumwui Singapore li chithāda leida khalei chi, ara ithumwui generation hi shimān mamānda lei kaji hi athumna saklāk eina chi khuida khaleida government la. Ithumwui Tangkhul ngalei hilila, ithumwui East ngaleilila, hiwui trend hi generation hili rārāda khaleina. Aja zimikshova, arui ngathorva, ithumna hi clarity, ithum clarify sāngarumsa wo. Ithum phap tākhuingarumsa wo. Kathāda sākha ithumwui Tangkhul ngalei hi, ithumwui youth bing hi, ithumwui next generation lila, arui hili pamda khalei hila, ithum kathāda mashungkhuipaira kajipa hi, ithum machukkakhui darkar sāi wo. Nana ina maningakha, ithum ngacheishap pangshap maleilākmana wo. Ngacheishap pangshap maleilākmana wo. 90s atam hili, nathum shāsāra century hili, mi, The Times in London chili, G.K. Chesterton, arui, ashi, Times in London pashina question akha kasā ashiwui Times li kapi kasang, "What's wrong with the world?" da hāngngaida leida. Okathui khi khayon leihaokhala kajipa hi. Kathāhaokhala, zakshina phalungngaira. Makhaona phungngaira. Mashun maleithura. Kathāhaokhala jida leida. Chili G.K. Chesterton na kapi khavā tuiyār kathummangna. "Dear sir, I am," jida. "Yours sincerely, G.K. Chesterton," jida. Okathui hi, arui ithumli khiwui vang eina ithumwui apam hili zakshinaokhala, ithum Tangkhul context hāng ayangungsa. Khiwui vang eina zakshinaokhala. Ithum Tangkhulwui khararchan thotchan hili ithum ngazekserra, khiwui vang eina zakshihao. Ashiwuiva, ishiwuiva, ashi youth bingva, hithāya, hithāya, tarākha zakshi lei jida. G.K. Chesterton na London hili shokda khaleili tarākha hāngda jina. Khiwui vang eina ithum apam hili yonhaokhala ji. A politics lila maphenmana. Leaders binglila maphenmana G.K. Chesterton. Kala hili pamda khalei awui khongnailila maphenmana. Kha yonda khalei chi, yonda khalei chi, inana jida. You and I. Hili rāzangda khalei ithum saikora, nganāda khalei saikora. Na, ina society hi yonngasakda khaleida. Now, influencing the generation. Ithum kathāda mi akhali ngacheingasaksi kaji tharan chili, na ina ngacheingasakra dei, maningla. Na ina maningakha ithumli pangshap maleilākmadei. Chiwui vang ithum thuklāk eina khamachuk darkar sai. Ithumna arui Bible hili pāshokmira, Joel 1:3 chili. Chiwui vang eina naongarāli hi hānglu, athumna naongarālila hāngranu, kala anaobingnala naobingli hāngmaronluiranu da khiwui vang eina hānghaokhala kajina va. Khiwui vang eina anaongarā chila hāngmaronvāranu kaji hānghaokhala kajina da vai. Nathumnala theiserda leira, ramwui khararchan ithumli youth bingli pheikamaron, kala khareiwui eina thotchan hithāda rākho kaji pheikamaron kaji hi leidei maning. Ishiwui shimkhurva hithāda leishimaronlai rāsākho, nashāwoshikho, hithākho kaji hi tarākha rāiwo. Ithum chikathā chi shāshumla leida khaleina. Shāshumla leida khaleina. Bible lila chi hāngngaida leidei. Aruiwui Joel li hāngngaida khalei chi khiwui vang khala kaji tharan chili, chi atam chiliva plague, ithumwui symbolize of God judgment. Varivarana khonshat kharā atam da hāngdei. Khiwui vang eina khāng manganā chieina, Varivarali makhuisang chieina, kachiwui khonshat chieina leidei. Plague, zat ithumwui katang atam da rāda, chili kapihaida leidei ithumna background li pākhayang tharan chili. National crisis, athum apam katongali crisis kashok, Manipur saikorali crisis kashok atamna jidei. Kala athumwui daily life kharing kharak chilila sākaza atamna da ithumna pākakhui samphangngaida lei. Chieina, hili hāngngaida khaleiva tarākha mavāluike. Kha hili ithumna, khiwui vang eina Joel hili, ana khiwui vang eina nanaongarālila hānglu kaji hi kapihaoda leikhala kaji tharan chili, Varivarana athumli sāmikahai, Varivarana athumli judgment sālaga mashungmikahai chi naongarālila hāngchitheilu jida leidei. Khiwui vang eina mahāngmithuakhava, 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 matamchitheithuakhava, shimānkapai rāda lei jidei. Ithum Tangkhul, ithumwui ishinaobing, ithum tarākha theida lei, ramli khi shok, nawui mirinli kathāda zatda lei, kathāda vāda lei kaji hi ithum tarākha theida lei. Kha ithum aja hili theme mihaida khaleiya, influence, influence da hāngngaida khaleiya. Akhali tamkachithei, akhali influence kasā, akhali ithumna cho hithāda sāsa da tamkachithei hi ithum masāda leido kajipa hi machukngasakngaiwo. Machukngasakngaiwo. Kala ithumna hili influence sāda khalei kaji hi, influence sāda khalei da hili hāngda khalei, influencing the generation da hāngda khalei chi, ithumli generation influence sāphaphā khavaila maninglākmana. Zakkashi einala sāpai, khamathā einala sāpai. Kha hili hāngda khaleiva, ishiwui theme li hāngda khaleipa hinava, Varivarawui pangshap mangā chieina ithum influence sālu kajina da vai. Da hi ithum masāda leikhala kajipa chi ithumwui wuklung chili question kasā darkar sai. Ithumli responsibility mihaida khaleina wo. Ithumna thuklāk eina ithumna pākhavā tharan chili, ithumli responsibility mihaida khaleina. Spiritual responsibility hi ithumli mihaida khaleina. Ithumna Bible li ngaheokhavā tharan chilila, Deuteronomy 6:4 to 7 atang ana pāshokmikahai, ishi ojā akhana pāshokmikahai. Nganālu, O Israel, Proho ithumwui Vare, Proho amanga jidei. Proho amanga jidei. Proho nathumwui Vareli, nathumwui wuklung, manglā yāng tongtingda leishira jida leidei. Kaja aja ina kaso kahai hi tui hi nathumwui ningli phumtit haida hailu jida leidei. Nanaongarāli tamchitheilu jida leidei. Varivara hi akhamanga jidei. Varivara hi ithumwui khorumda khalei, Varivara hi ithumli kasā khavā Varivara lāka kaji hi ithumli tharzā eina kapihaida leidei. Genesis chapter 1 li verse 1 li khaung tharan chili, Varivarana okathui kala kazingram semkhuiya jida. Kala mikumo chi ithum pata maman chieina ithum mikumolila semkhuiya jida. Kala arui Deuteronomy li kapā khayang tharan chili Proho ithumwui Varivara chi akha chi amanga jida leida. Varivara leishilu jida leida. Ithum kayākha leishida lei do? Ithum kayākha leishida lei do? Ithum Varivarali leishi kachangkhatta leila kajipa chi ithum ningli, wuklungli machuk ngasakngai. Ina ara Korea li pamlaga tarākha machuk kakhui lei. Tarākha machuk kakhui lei. Iwui pastor kaho yaokahoma akha leisai. Chivākwui pastor chi kathā mamei khala chi ithum survey la sāngarum china. Survey la sākhangarum chili ithumwui class presentation kasā chili ithumna kathāda sākhala jiakhava, ithumwui pastor bing chi survey sākhavāna wo. Pastor bing hi kathāda zatvāda leikhala kaji hi ithum pastor li maningkho, kha chivākwui Korea wui pastor bingli survey sā china. Chivākwui pastor bing chili yangkhavā tharan chili pastor kachungkha tamkhui kapaila tarākha leipapama. Kha chivākwui pastor kachungkha chi ithumna yangkhavā chili, ithumna article akha kapida. Chili article chili kapisangngaida khalei china khikhala jiakhava, article chili kapisangngaida khalei china khikhala jiakhava, the CEO pastor chi, Chief Executive Officer pastor jida. Kathākhala chi tharan chili chivākwui pastor kachungkhali ina samphangngai chi. Ai, kakashunga athishurda kasāna. Kha iwui ngasotnao akha ini ngasopamma wo, ana kahāng chi, ashiwui pastor chi mashokrang eina tangda, ashiwui mi kapā kha maphazāmani chi, zat chi makuihai sādala. Chithāda control sāda khalei, vāda khalei. Kha khayāshina jila. Khayāshina ji pastor li, athum hi. Kala kaikhabing china kathā, tālaga khamong shomira, khamong shomila shungmi kahai. Ishiwui hiwui pastor bingva phālākda, tamkhui kapai tarākha leida. Kha chiliva chili ngatei hāngngai kha, athum chiyākha kashungngai sādala, athum chithāda sāi sādala khayāshi china wo. Iwui pastor humble sālāk. Ana ili influence sālāk. Kathāda influence sākhala kaji tharan chili, i chili khavā tharan chili, thangkha chi ini khani pam china wo. Ini khani pamlaga nao, kasāyi akha rā chi. Kasāyi akha rālaga, kasāyi pa china ali khararchan sāsāsālaga kupkahai tharan chili, a chi kasāyi pa hi khi kasākhala jiakhava, a hi kachamnaona, chieina a hi church wui sām chi kateokha rākapo kasāna wo. Ta hili chok khikhala ithumwui caretaker or youth bingla tarākha pamda lei. Pamserda lei. Ishi pastor, iwui pastor, chili pamda khaleiya, Gangnam Se Saram Church da lei. Chili leida khalei pastor pa china, kathā marao, mi tarākha pamsālala mahāngluimana. Ana sāmbag chi lāk vākhuilaga, khāngkhuilaga, car li, azingli lāk, lāk sātānghai. Yo! Inspire sāna jida, influence sāna jida. Yo, tamkhui kapai tarākha lei chang. Aliva mi tongkhana yangkāda lei, kashunglāk eina yangkāda lei. Yo, kashungnai chang kaji tarākha tamkhui jida. Kala awui burden, church mang maningmana, ana ministry sāda khalei hi. Church mang maningmana. Kathāda sāda lei. Ana khaishokkhuilaga, ngasotnaobing group eina sākhuila, volunteer sākhuilaga, ana khaida khalei pa hiva, kathāda khaikhala jiakhava, awui mibing chili hokhui ngarumlaga, apam akhali vā china wo, apam akhali vālaga, ashiwui Korea leida khaleiya team bing chi ana katonga chi chaihailaga, network chaihailaga, mentally challenge bing, mentally challenge sākahai. Aphei mathāda mazat kathei, ithum physically challenge bing, paralyze sākahaibing, chibing chili ana ministry sā jikho. Kathāda sā, ana chi zingkum akhali, akshida hokhuilaga, akshida hokhuilaga, Everland da, Korea li Everland da Seoul lei, chili thanvā jikho athumli. Thanvālaga, ringphālāk eina enjoy vāsākhangasak. Enjoy vāsākhangasak. Chieina ina pastor li, ta pastor na hi church wui eina pheisā hi kashokla, kathāda kharākhala ji. Iwui pocket money eina kashokna jida. Influence sālāk. Burden leida khalei. Mai kashunglāk haida chili sākapaila tarākha leipapama. Kha burden leida khalei hi ningyāng unglāka wo. Kala chieina matanglākmana. Arui nathumli phaptāngasak khangai panava, inala hi hāngshonhaira. Achonthang ishi church lila hānga Kamjongli. Chi vālaga ithum chi volunteer sālāk eina ila khavā kho. Ila chi chair chi, wheelchair chi vānam kho. Vānamlaga ithum chi tarākha vā china, vāpamlaga ithum khararchan vāsāngarumlaga, chi vānamhailaga khungvakli phazāngarum china, ithum saikora chi. Saikora chi phazāngarumda leilaga, iwui kaphanikva, Korea wui thāda youths bing, church wui youths bing rāda machuk kasāna wo. Thāda hili rākāda khaleibing, thāda katamnaobing rāda pam kasāna wo. Yangvā chi ngahān chiva, khi na khi ot sākhala da ngahān chi akhapa china, Korean Airways wui pilot na jida. Yo. Akhapali ngahān chi, akhapa chiva ala pilot na, helicopter, military li zang china wo. Akhapali ngahān chi lawyer, doctor. Humble sālāk eina, humble sālāk eina. Kayākha kashungai, iramli ngaleili pamsāsi chiva khareli ina kashā thāda, iwui ithumwui ngasonaobing akhana kahāng thāda, DC akha or ithumwui akhava kashok chieina, ung chieina pāngla, mamazikluila, ithum hanla mayaoluila, thāda kasai kha ungpamhaowa da kahāng thāda. Achonthang i garili akha ngasokakā chili, ngasotnao akha chi ara ara chuida khangahān mangahānluimana jida. Chi katongkhanala maningmana, akha khanina. Kha arui hāngda khalei pa hinava, ithumli influence sāda khaleiya, athumwui eina tamkhui kapai chi, ithum tarākha leida lei kaji hi nathumli hāngkhangaina. Nathumli hāngkhangaina. Ithumna Psalm Numbers 78 verse 4 to 7 li pākhayang tharan chili, athumwui naongarāwui eina chi ithumna mathumhaimara, kha sai shokrarāda khalei thotli hāngchitheira, Prohowui tekhamatei otsak kala awui pangshap jihaida leida. Kala ana sākahai, matakhak kahai saikora chi jihaida leida. Naothot kachili ithum Varivarāwui tekhamatei chi hāngchitheira jihaida leida. Ithumna reflect sākapai, ithumna machukkapai, ithumna biblical hili yangkhavā tharan chili ithumna machukkapai, ithumwui Tangkhulwui thotchan chili yangkapai, ithumna mamalai kaji hi akhava machukki kajiva, ithumli rāda khaleiya William Pettigrew. Ithumwui Tangkhulwui thotchan chili yangkhung tharan chili, aja ithumna dress sangda khalei, aja ithumna hili shonmai shonmai manlāk eina zatda khalei, aja ithumna ringphālāk eina hithāda khorumlaga, ithum car khamathāda thaolaga, ithum ringphālāk eina kachui chuili tamzatda khalei, kachiwui eina kharā do, kachiwui eina kharā do? William Pettigrew ithum mamalaipaimada. Mamalaipailākmada. Varivarāwui tekhamatei, Varivarāwui chānpao khamathā tekhamatei chi ithumli rāyao kasangwui mangā chieina, aja ithum hithāda pamda khaleida. Maningsāsi chi kathāda pamsāmarao? Ithumwui Tangkhul kathāda pamsāmarao? Akha eina akha, kaphungtungli ina khararnaobingli khangahān tharan chili, kaphungtungli khiwuivang eina pamhaokhala chieina, kaphungtungliva khare atam chiliva kuiran ngaroksāhaida, rai akha shena, akha shena, rai sāngaroksāhaida, kachui chili pamhaiakha ithumli safe sāmeiya, ithumli chipa china secure sāmeiya chieina, kaphungtungli kapamna jida. Kaphungtungli kapamna jida. Da aruiva ithum ngachee khavaila maleimana sai. Khiwuivang do, chingri ringphālāk eina zatpaida khalei, kachuiyali tamzat kapaida leida khalei chi kachiwui eina kharā do? Jishu Khristawui mangā eina kharā da. Da chi ithum malaipairala kajinava. Ithum malaipairala kajinava. Chi malaihaiakha, chi malaihaiakha, ithumwui zatvā kaji, ithumwui zatvā kajiwui youths, ithumwui ringvā kaji, kala ithumwui ajawui ringda khalei, ithumwui society wui administration, law and order, church, saikora chi shaishi kapai tarākha lei kho. Shaishi kapai tarākha lei kho. Billy Graham, Billy Graham wui khararchan akha hāngngai. Billy Graham wui khararchan akha hāngngai. Atam akhali, atam akhali, theology katamnaobing, nathum kaikha shāhaira, theology katamnaobing, theology katamnaobing, Wesley Chapel in England, England kaho apam chili, Wesley wui Chapel kaho apam akha khorumkhavai shim chili, theology katamnaobing vāi chi. Chili tour vāi chi, ithumwui tour khavā thāda. Vā chieina, athumwui prayer home, Wesley wui, Wesley kahopawui prayer home, kala awui seihā sākhavai, kala awui church, awui thāda chapel hall katong kaji, ana athum chi yothui vāi chi kho. For example, ithum hili rālaga athumwui mapumwui shim vākhayang thāda, o kathāda leida lei khalei chang da, ashiwui church kathā khalei chang da kakhayang thāda vāyangi chi, athum tour bing chi vākhayang tharan chili vāyange. Chi vāyang mamānlaga athum chi kuphailaga, hi 18th century atamli kho. Chieina vāyang mamānlaga shokkahaina wo. John Wesley kapā khala kaji tharan chili Methodist wui founder na wo. Movement chiwui founders na wo a hi. Da phaolāk kahaiya evangelist akhana ala. Da chi 18th century atamwui. Da apam chili vākhayang tharan chili athum chi chithāda vāyanglaga athum chi shokkahaina. Bus chili athumwui apam chili shoklaga athumwui professor bingna thānlaga shokkahaina. Shokkahai tharan chili, yo, kali vākahai da ara chili shokhailaga shānkhayang tharan chili, mi vātda lei da akha chi miss sāhaowa jida. Akha miss sāhaowa jida. Kali vāhao khalei chang da professor pa hina phāung phāvālaga vākhayang tharan chili, vākhayang tharan chili, apam, athangwui Wesley wui seihā sākhavai apam chili, ana zangyanglaga bedroom chili zangkhayang tharan chili, mi akha khuktilaga seihā sāsāya jida. Khuktilaga seihā sāsāya jida. Torn sākahai, ana khuktinaida, Bible pānaida chiwui apam chi, chiwui apam chi kokhaowa jida, chi apam chili mi akha seihā sāpamsāya jida. Theology katamnao akha, tour khavā katamnao akha seihā sāpamsāya ji. Zangkhayang tharan chili, ana seihā sāda khalei chi zangkhanganā chili, khi seihā sākhala kaji tharan chili, pamda khalei pa china khi seihā sākhala kaji tharan chili, "Lord, do it again and do it in me," jida. Ali shichinkahai thāda, ili shichinmiluishitlu, kala ili shichinmiluishitlu kaji hi ana seihā sāya jida. Zangkhayang tharan chili, zangkhayang tharan chili, kapā khala kaji tharan chili, Billy Graham ngasāsāya wo. Billy Graham thei chang, influential sālāk kahaiya mi akha. Okathui kuimareida pao ngayā kashoka mi da, evangelist da. Ithum Nagaland lila khare atamli ithum pharāranglakha rāhaira. Khare atam chili rāhaira. Okathui achikun mati vāshungda, chithāda kazata mi akha da. A seihā sāpamsāya jida. Varivara ali sākahai thāda, Wesley na ana seihā sālaga athumwui apam katonga chi ngacheikhavai, revival khuirākhavai da ana seihā kasā thāda, ilila chithāda sāngasakmilu da ana seihā sāya jida. Ana seihā sāya jida. Billy Graham, Billy Graham. Aja ithumwui apam hili, apam hili, Tangkhulwui luiram hili, East wui luiram hili, ithumwui khanuithot, or kharathot hilila, ithumna machuk kapai akhanava, ithum kharathot hilila, ithum khi hikathā Billy Graham na khuktilaga, a thāda sāngasakmilu, a thāda ili shichinngasakmilu kaji mi kayākha leida lei do? Chikathā mangasāda lei do? Generation to generation li influence kasā mi kayākha leida lei do? Kala aja ithumli youth na da hili rāzangser kahai, Varivarawui ithumli shitkasangana da hili rāzangser kahai, rāpamda khalei saikorabing, nawui next generation, nawui naongarālila, nawui agato ngarālila, nawui khongnainaolila, nawui ngasotnaolila, or nawui naotun, nawui ara azālila, aruiwui Billy Graham china akhapa chiva thikahaina, thikahaina. Kha mashimānmana, mashimānna ana seihā sāsang kahai, ana ringrak kahai. Chikathā mi mangasāda lei do chipa chi aja challenge sāngai. Challenge sāngai. Ithum tarākha, ithumwui wuklung kapeo yangsa. Ithum wuklungli kapeolaga, ithum wuklungli kapeo yanglaga, ithum sālākda leila, Ithum chikathā example set sāda leila? Ithum chikathāwui mirin chili ringlākda leila kajipa chi, ithum ning chi wuklung chili ithum question sāngasakngaiwo. Na khung tharan chili, na hili kapam tharan chili, youth bingli challenge sāngai. I zangzangda, na kapam tharan chili, naram chi chingri haida leika, nawui shimkhur chi chingri haida leika, rot marānda lei do. Athā hāngngai chithāda, okathui ngachei kaji chi khipākhanala maningmanei, na inanei. Aja hili rāda khalei ithumnanei. Achondang i, apam akhali, ithum sihaili, khunaoli i vāi, ishiwui, ishi deacon sitting katonga pamda leilaga, ithum khararchan sā jino. Khararchan sā chieina, ili iwui khararnao akha china hānge, ramwui burden leilaga, ramwui burden leilāk eina, da ojā kathāda iram hi ngacheipaira do da khararchan sāngarok jino. Ram hi kathāda ngacheira do, ojā camp kathā sāsila, vāsila da khararchan kasānao. Mai, iwui ningla tarākha machuke. Ishiwui Tangkhulli camp kayākha sātaira do? Conference kayākha rungaira do? Chiwui vang eina khangachei maleilākthu ji do. Khareliva pao khamathā kahopa china shāmei jithai. Iwui ngasotnaopana kahāng thāda, khare awo ayi atam chiliva chāpi chi mashungla, akha eina akha shikha ninglumlāk eina kapam thāda, aruiva chāpi kahak kha. Chikathā generation li ringkahai. Camp sāshon chi. Ramliva camp sā, naramli camp kayākha sāhaira do, hili rāda khalei ithumwui ithembing. Tarākha sāhaira de, conference tarākha sāhaira de. Ithum hila next year rāphara, next lila rāphara. Chapchāda rāpharala ithum. Chapchāda rāpharala kajina. Society li chotda khalei, karda khaleiva, Facebook liva, Facebook li khangmu kapai kathem maningmade, ishi Tangkhul. Khangui, khamashung matheila, chao tarākhali, ning sāzang sākaila tarākha leida leide. Chikathā generation ngasāsei jila, mai mashunglāk eina critic sākhami, kajiva chiva leikho. Kha mi akhali character assassinate sākahai, tarākha leida ithumwui generation hili. Chikathā youth ngasāsei jila ithum hi. Chithāda leiakhava, ithum kathāda influence sāra khalei kajina. Naothot chili kathāda hāngchitheira khalei kajina. Ithum chikathāwui mirin chiliva maringda leimade. Yangkhavā tharan chili, nathum pao khamathā shāda lei, mashālākda leimara. Thuikhangai thui, zakshikhangai zakshida leida khalei thāda theiwo. Chi khayang tharan chili, chi yangkhavā tharan chili, ina kasai kha machuk khayang tharan chili, ta kathāda leihaokhala chang da machuk khayang tharan chili, ina akha machuk kakhui leide. Akha machuk kakhui lei chili, ishi Tangkhulwuili, i khararnaobingli khararchan sā tharan chili machuk kakhui lei. Oh, ithum Jishu Khristana sālu kaji chi masāthumaide kajina. Sālu kaji chi masāthumaide kajina. Jishu Khristana khi hāng, commission. Go and make disciples jida leide. Disciples, pao vāhāshoklu jida leide. Akha eina akha vāhānglu jida leide. Varewui paokaphā chi influence sālu jida leide. Chi masāthumaide jina. Ithumna Jishu Khristawui mirin chili yangkhaung tharan chili kathāda theikhuipai. Jishu Khrista relationship mathālāk eina maintain sālaga rāpamei okathuili ithumwui vang. Kala mi akhali lumashan kathei chi genuine sālāk eina lumashanmiya. Ai, mi theiranu da, mi akhana theiranu, i mana da, i sātheiya da, mi akhali lumashan khami kharek. Kayākha leida lei, tarākha leida leira. Mina theiranu da lumashanmi kharek, leishi kharek tarākha leide. Ara kathā, shimkhur eina shimkhur, mai atamna athishurdala tarākha leipamma, shimkhur eina shimkhur kathā, arava khare atam chiliva, achonthangwui arui, khikhala athangwui, ina kahāng mention kasā, khunao chili, seihai khunao chili, kakā tharan chili, aramwui kaphā kha ina katam kakhui kathā, aramwui shimbing chi pulap eina vālaga vāsākhui, sāngarummi jide. Yangkho shim semsei jiakha vāsāngarummi jide, semkhuingarummi jide. Mathāna chi, mathāna chi. Kha aruihon thotliva kathā, Aruiva ithumna athum sāpapamda lei chi tarākha tamkhui kapai, ithumwui acham aram akhana. Tamkhuipaina da lei. Kha aruiva ithumli yangkhaung tharan chili, nawui iwui shimkhurli yangkhaung tharan chili, kathāda leida lei. Ara ot akha sāsa kaji tharan chiliva, ot akha vāsa kaji tharan chiliva, pheisā mazangkakhava, ot masāngachonra thura dei, shimkhur eina shimkhurla. Pheisā zangakha leishina chi, maning. Pheisā zangakha leishina chi. Makazang tharan chiliva, ai tamtui zathaora. Chikathā shimkhur, chikathā mirin chili okthuida khalei dei ithum hi. Shimkhurli mazangmana kachi maningmana, zangserda leira ina yangrāvali. Ithum experience sāserda leira. Te hi kachiwui eina kharā do? Hi kachiwui eina kharā do? Kachiwui eina kharā do da yangkhavā tharan chili, ithumna ina kachai ka study sākhayang tharan chili, ithum hi Varivarali makhokharumma maningmana, ata ina kahāng thāda, camp makasāva maningmana, conference makasāva maningmana, church makakāva maningmana. Kāya, camp la vāya, khila vāsāya, kha Varivara katheiva thei chi. Ai leiya da thei chi. Kha kathākhala kaji tharan chili, detach sāthuikahai. Kathara tui chieina detach sāthuikahai. Varivarawui tui eina tāthui khangai, tāthuikahai. Seihā sāda khalei chi, kasāva sāsā chi, kasāva sāda leira aruila. Kha ai khangachāna da sāpamkahai. Ai, thāda, i seihā sāi kashaphaira. Iwui ngasotnao akhana kahāng thāda. Ngasotnao akhana kahāng thāda, khipāna kahāng khalei. Lazy sānaida atung chili, kapi kathuiwui, khi do, kapi kathuiwui seihā chi kapisangailaga, ngathorvak chi thui chieina yangkālaga, pāng chi chi kāla, amen chila shokhaowa jida. Chikathā mirin. Chikathā mirinli okthuida khalei. Kathara tui eina yamkhangai yamkahai, seihā kasāwui yamkhangai yamkahai, chieina kathāda rāmaman, chiwui thili zatvākhangai zatvā chieina kathā. Society la mazangngaithu, kali kalila mavāngaithu, kachichāwui pamkhangai chili, amang eina vāpamthuikahai, mirin tarākha zangda leida. Mirin tarākha zangda leida. Mirin tarākha zangda leida. Athang hāngkahai thāda Jishu Khristawui eina ithum khi tamkhuipaikhala kaji tharan chili, ithum Tangkhul ngalei hili, ina kasai kakhayang tharan chili, mai ithumwui apam hili, mina crusade la tarākha sāya, khila tarākha sāya, kha khi vātda leikhala chāngda khayang tharan chili, discipleship vātda leiwo. Discipleship vātda leiwo. Nana Varivarali theikhui kahai chi, nana Varivarali hosang kahai chi, nana Bible pākhui kahai chi, pākahai mang maningla, maida iwui vang mang haikhavaiwui vang pākasang maningmana wo. Nana church li kānganākhui kahai chi, camp li vānganākhui kahai chi, nawui vang mang maningmana wo. Kha Jishu Khristana hāngngaida khalei chi khi? Vāhāshoklu jida leida. Vāhākashok chi ithum katonga china ithumna zatung zatvāla church li hithāda kālaga hākashok mang hina hākashokla? No! Maninglākmana. Kha hāshokda khalei kathāda hāshokra? Akha eina akhali leishilu jihaida leida, athang Deuteronomy hāngda khalei thāda, arui ithumwui New Testament la ungkapā tharan chili, ithum Varivarali leishilu jida, rimeikapta. Kala nawui khongnainaoli leishilu jida, ina hin mention sāshonna. Ithum khongnainaoli kayākha leishida lei do, maleishilākmana. Leishilu, leishilu da hāngshon, maleishimana. Kathāda maleishithu, maleishithu, naramwui ngachai chili, naramwui ngachai chili, or hili youth rāda khalei ngachai chili, nawui ngasotnaobing, nawui naramwui addiction tākahaiyabing, kala naramwui thāda zakshimeikap kajiya, thāda ana ron ngarān sāka jida khaleiyabing chili, na leishira da leila? Khongnainao jiakhava, khongnainaoli pamngarumda khaleiya, khongnainaoli acham phālāk eina ngahānshon ngarokda khalei chili, leikashi kajili, leikashimang mahomada. Kha nana yangshina chi, ram china katongana yangshi chi, ai, ashiva hiva shiko kajili, na leishira da leila? Jishu Khristana krush tungli thimilaga, krush tungli pamda leilaga, na shapkhat tālu jida, machorla machoro da, kha Jishu Khristana krush wui eina khi sāng? Pheomila athumna makatheina jida leida. Tangkhul mirin, ithum pheomi khangarok leida leila kajina ve. Wuklung chili, generation, achiwui thot hili, kharewui thotli kathākhala matheimanei, achiwui thot hiliva kathāda leida leikhala wo. Jishu Khristana akhali leishilu jida leidei. Nawui khongnainaoli, na khalatta leikashi thāda khongnainaoli leishilu jida leidei. Ithum leikashiwui pangshap leida leila kajinei va. Khanuithotbing, youth bing, ithum generation hi mathālāk eina semkāsei jiakhava Jishu Khristawui thishursa. Jishu Khristawui thi mashurakha, ithumwui pung apā khavai tarākha lei kho. Ithum zakshi kapai tarākha lei kho. Ithum yur yorzā kapai tarākha lei kho. Phaningkhuilaga ithum ringvā khavai sāsa kajipa hi i nathumli saklāk eina chi hāngngai. Ya. Ithumwui influence sāda khalei mi akhali. To influence today generation effectively. Mi akhali ithum influence sāsa jiakha, aja generation hili influence sāsa jiakha, kathāda sārakhala kaji tharan chili, ithumna kachungkha khamachuk chi kathāda machuk do. Ithumna church, ithumwui theologians naobing, ithumwui pastor bingla or kapā kapāla church li kathānabing, kathāda machuk do. Mi akhali ngachei ngasaksa jiakhava kathāda machuk do. Ithumwui aja generation li ngachei ngasaksa jiakhava firstly khi rāzang do. Ai, conference sāra. Church li ithum hi tamchitheisa. Program hi, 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 hi da tarākha sāsa jidei. Athang ina sihaiwui khararchan chi mahāngkupranga. Deacon bing hithā pamngarumda leilaga hāng chieina, Ojā, ithum akha phaptāngarumki kajiva, naramli ngacheiki kaji hiva nathumna kho jidei. Kapākhala marāngacheimara. Nashiwui shim chi nana shimphut rairai. Mina marāphumipaimana. Nana khamathā kaho chi shākahai chi, na aremma eina haihaorala? Ithum hi Tangkhul ngalei hili kathākhala kaji tharan chili, mai speaker khamathā chi akhawui eina rāranu. Ina yangshida chili kahāngpa maningmana kho, phāna kho. Kha ithumwui mentality, akhawui eina rāranu. Akhawui eina rālaga, ithumli khamathā chi rāhāngchitheiranu da, rāhānglaga, mai khamathā chi tamkhui maronlaga, ithumwui 125 years mayonhaira, kasāngkha mayonrāhaira. Shāshonlaga, ai khamathāvai chi. Rot khamarāwui rot khamarā mangda leidei. Rot khamarāwui rot khamarā mangda leidei. Naram eina naram, mili mahola, hall chila phāi, ithumwui ngachei khavai, tamkhui khavai tarākha lei. Kha naramwui eina khi hotnada lei do jinei va. Kachichā hili ramda khalei, rāda khalei, tarākha rāda lei, kala nganāda khalei, tarākha leida leira. Kayākha hotnada leikhala ngachei khavai? Kayākha hotnada leikhala? Chi mahotnada leiakhava, achiwui influencing, mi akhali influence sāsa, achiwui generation hi next generation chilila tamkhui khavai ngasāranu kaji kakhalat akhala maleimara wo. Miliva hongaina chi. Kha kachichāwui einava ngachei ngasakra kajipava khikhala makhalei. Chi Vareshila? No. Vareshi maninglākmadei chi. Vareshila maninglākmadei. Kathāda Ravi Zacharias na, "We must rescue righteousness" ya leidei. How do we rescue righteousness? Chi leidei. Kathāda khamashung khangarong hi ithumwui doctrinal statement wui eina kathāda ithum kankhuisi do, kala khamashung khangarong chili kathāda zatngasaksi do chi leidei. Ithum apam hili kathā doctrinal, doctrinal. Varewui tuili da hāngngaida lei, hithāda hāngngaida lei. Yes. Hāngshonnei. Aruila hāngda lei. I zangzangda, i zangzangda maokthuingarumda leimadei. Maokthuingarumda leimadei. Ai pastor bingla hili rāserda lei, ojā ngarāla, leaders ngarā saikorala i zangzangda. Aja hili youth chairman la tarākha zangda lei, kathānabingla rāserda khaleinei, kala hili yaokahomibingla pamserda lei, laa kasābingla pamserda lei. Ithum khipā mamei, mi akhawui mirin chili influence sāda lei do, masāda lei do chi question sāngaiwo. Mi akha mirin chili ithum mangachei ngasakda lei do kajipa chi question sāngaiwo. Tamkachitheiva tarākha tamchitheipai. Kha ithum kharing kharak eina hāngkachithei kajipa hi ithum Tangkhul ngaleili kayākha leida lei do kajinei. Hi darkar sālāke kajipa hi ithum khamachuk darkar sai. Arui ithumna pākhayang tharanli, James K.A. Smith, a prominent Christian philosopher na, kala theologians na, masāngmara kupsanghaora, theologians na, ana kathāda hāngkhala kaji tharan chili, ithumwui mikumobing hi, ithum mikumo hi kathākhala jiakhava, mikumo hi, ithum hi desire creature na jida. Thāda ningchāngngailāk kahaiya, ningchāng kateiya, ithum mina jida. Ithum khamachukmang maningla ithum hi, kachungkachā hi khamachukmang eina marāla ithum hi, ithumwui ningkachāng kajipa hi, hipa hili chungmeida focus sāi jida. Hāngngaida khalei hina. Chieina Smith hina ana lairik akha kakapi chili ina pākhui samkaphangna. "You are what you love," jihaida leida. Na hi khipākhala kaji tharan chili, na hi kathāda theikhala jiakhava, nana leikashi chi, nana akhali leikashi chi, chi na khipākhala kaji nali chi hāngchithei jida. Na khi leishida lei do? Aja hili rāzangserda khaleiya ithumwui youth naobing, na khi leishida lei do? Media li leishida leika, or addiction akhali leishida leika, or khikhi akhali leishida leika, matheimana. Nawui khangathum wuklung chili arui question sāngasakngaiwo. Na khi leishida lei do? Nana leikashi chi nawui mirinna jida lei kho. Na khipākhala chi, china hāngchitheiya jida lei kho. Ithumwui kaphaningliva, ithumwuili hāngda khaleiva, arui James K.A. Smith da hili hāngda khaleipava, awui model akha ana khuikashok chili hāngda khaleipanava, ithumwui mikumo hi thāda correct, kathāda downloading correct information, information khamathā chi ithumwui kuingatok chili thāda download sākhuihaiakhava, kuingatok chili phaptākhuihaiakhava, mai hina kharingna jida lei jida. Ai, chithāda ringki kajina, chi i mashunglāk eina ringda leida machukki jida, chi kachungkachāna chithāda machukki jida. Kha ana hāngda khaleipanava, hili hāngda khaleipanava, chieina khikhala mangacheiramana jida. Ithumna khi darkar sā, ithumna chi khi darkar sākhala kaji tharan chili, ithumwui routine, practice, rhythm hi darkar sāya jida. Ithumwui desire, what we ultimately love. Ithumna ningchānglāk kahaiya, leishilāk kahai chieina, ithumwui thangkachida routine sāda khalei, ngathor, ngazin, ngayā, chi routine sāda khalei, nana machukda khalei, nana zatung zatvāda khalei chieina nali shape sāya jida. Nana matheisālapai, kha china nali shape sāya jida. Ithum marakhaliva mai, akhali vālaga information akha samphanglaga ngacheikhavai thāda, oh, da akhava vāshākakhui leisālapai, khamathā tui akha vālaga, oh, hi phaichangda leisālapai. Kha chimang eina khangachei maningmana jida. Kha nana thangkachida ringda khalei, ngathor thuilaga na khi sā, ngashun khi sāmamei, kala kali vāmamei, khi machukmamei, china nawui mirin shape sāya jida. Aja ithumwui lifestyle chi, ithumwui Christian lifestyle hi kathāda leilei do? Kathāda ringda lei do? Ithum khi rhythm eina zatda lei do? Ithum khamathā khamashung pong hili zatsei jihaiakhava, arui hāngda khalei chi, arui hāngda khalei chi, Jishu Khristali ithum shitsanglaga, ithumwui generation hi influence sālaga semkasei jida leihaiakhava, ithum Jishu Khristali ithumwui lifestyle hi mikasang darkar sāi. Mikasang darkar sāi. Nawui lifestyle, nawui kapi kathui chila Varivarali misanglu. Nawui Bible kapā, nawui ot khavā, nawui ning kaphaning saikora chila Varivarali misangngasakngai. Sokhami ngasai, sokhami ngasai, sokhami ngasai. Lastly, ithumwui aruihonwui mirin hili yangkhavā tharan chili, ithumwui mirin hili yangkhavā tharan chili, ithumwui ajawui hilila, ithumwui contemporary challenges la tarākha leidalei. Kala ajawuili rāda khaleiya apam, ithumwui rāda khaleiya langching rāda leidalei, khi rāda leidalei, ithumwui Tangkhulli shirok rāda leidalei, maning, shirok rāda leidalei, shirok chili Ishi youth hi khikha maningmana, hili makharāla tarākha vāphara chili. Kaikhava ningchāng sālapai, i chipa chiva khikhala mahāngngaimana. Kayākhava iva, iwui vang einava iya vāngailāk kahaiva masāmana, kha vākhangaila tarā leisālapai, chipa chi kham khikhila maleimana, kha ithumna phaptāki kajipa hinava, aruiva shirok kajipa hina, ithumna phaptāki kajipa hinava, ithum hi, ithumli, ithumna machukki kajipa shirok rārāda lei. Shirokli khi mamei shādo, shirokli tarākha shāda. Meitei pāshina achakum i manganāngailākmana. Youths bing kathāda hāngdo, manganāngailākmana. Youths bing Ukhrulliva, phakazāliva, phakazāliva, shanaobingna aman paimei jida. Nganāngai leila? Chi kapāna sākhangasak na inamdala, maning. Na inamdala. Chiwui khararchan chi ngachei ngasaksa jiakha kapāna hāngra, na ina da. Chimang maningmana. Chikathā tarākha rāphara, party rāphara, yer kathā rāphara, or hikathāwui festival tarākha rāra. China nali test rākasā tharan chili, what will be your response? Kajipa hi important sānaiwo iwui vang. Na kathāda leida leido? Kajipa hi ithum wuklungli mathālāk eina khamachuk hi darkar sāi. Ithum theikakhui darkar sāi. Ithumwui generation kaho, ithumwui generation kaho hi hithāda masāngasakngaimana. Ithumwui apam, ithumna challenge akha sāngai, ithumwui generation hi semkāsa jihaiakhava, ithum influence sāsa jihaiakhava, ithum Jishu Khristawui ngalem chili khavā darkar sāi. Jishu Khrista chili kashur darkar sāi. Jishu Khrista mang maningla, Jishu Khristawui eina maningla, ithum pangshap khikhala maleimana. Maningakha, ithumwui generation hi suitā kapai, ithumwui generation hi risk li leihaira da. Ithum naoda kathāda leisāmarao, ithum hikathā hi mangasāhaiasa. Ithum generation semkāsa, schools, ithum society semkāngarumsa. Ithumwui Tangkhul ngalei ishi Kamjong, Yangkhong tharan chili nathumla theida leira. DC la mathāda mapammana. Ithumwui East Pakbing, officers bingla mathāda mapammana. Khikhala mapammana. Chi kapāwui khangazan eina kapāwui eina kharā do. Ithum society bing, ithum youth bing, kala ithum leida khaleibingwui eina kharā sārmada. Kha ithumwui hikathā hi harmonize sāla mathālāk eina administration zatvāsa jiakha kapāwui tungli leido, iwui nawui tungli leida. Chi maningakha, chi maningakha, ithumwui atam, ithumwui apam hiva zakshi kapai tarākha lei kho. Zakshi kapai tarākha lei kaji hi nathumli hāngngai. World War II atam chilila ithumna theikhui kapaiya Nazi camp, concentration camp chili, Germany chili school sākasā da. School sākasā apam chili, school sākasā apam chili, school li khi sāki jido. School li khi sāki jido. School sākasā apam chili, vāsā, mi chi chili torture sā, mi chili rao sāngasak, school sāki kaji apam chili, chili mi sāthat jida. School chi chi sākhavai apamla, sākhavai apam ninglākmada. School kaji hiva khamashung khangarong tammikhavai, mashun tammikhavai, yur semkākhavaiwui vang da. Honkam eina, honkam eina, ithumwui Tangkhulla naoda chikathāwui generation hikathā hi face sākapai tarākha lei kho kajipa hi hāngngai. Lastly, lastly, i khararchan akha nathumli hāngngai. Nathum Edward Kimball da mashāhaira khala? Edward Kimball. Awui story inspiring sānai. Edward Kimball kajipa hiwui khararchan hi simple sāna jina. Ithumna tarākha machukda leira, hili kharā eina. Ai, ithum hi generation hi, ithumwui apam hi ithum ngachei ngasaksa jiakhava stage li kāmatui kajila mo kajipa hi eina machukda leira. Kha maningma kho. Kha ana hili hāngda khaleipana hiwui khararchan hili, Edward Kimball pa hi kathā. Edward Kimball hina in mid 80s atam hili, 18s atam hili kho khararchan hi. Humble sālāk kahai, acham phālāk kahai, kala tākui kahaiya Sunday school teacher na jida aja. Edward Kimball hi. Acham phālāk kahai, tākui kahai, humble sālāk kahai, minala matheilāk chi, minala matheilāk chi, kha ana akha khani theida khaleibing china katheimana. Kala ava preacher la maningmana. Ava kaphaola maphaomana. Kala awui thangthangwui sāki kaji ot chi thāda chi sāmana jida. Kala ana church li volunteer sālaga, Jishu Khristawui small group, group kateonao chi khaikhuilaga chili ana Jishu Khristawui leikashi chi ana ngairong eina tamchithei jida. Tamchithei jida. Chithāda tamchithei mamānlaga, ana chi thangkha awui mirin chili ana tamchithei vāmamānda leilaga, one of the boys, thāda, awui class chili ana tamchithei leilaga, mayarnao akha, naoshinao akha hi, a hi restless sālāk eina, a hi thāda manganāngailākla, mapamngailākla, thāda kapam akha ana theikhui samphanga jida. Da chi kapā khala da ana chi phāung phāvālaga, yang yangkhavāna. Kala awui interest chi khikhala kajila ana study sāya. Kala awui vangla seihā sāmi, katongkhawui vangla ana seihā sākhamina wo. Thangkhava, a hi, akhapa hi, ana naoshinaopa chi restless sālaga Varivarāwui tuila manganāngaipa chi, akhon makashok thāda bit makālāk eina, hikathā hi hili masāmana da aruihonwui thotli chi leidala, ma chikathā naoshinaopa chili ana visit kasāna wo. Visit sālaga, a hi shop, shoe khayorna. Shoe chi yorlaga ana rack chili haimamānda leilaga visit sārvāsā jina Kimball pa hina. School teacher nao kho, kapākhala makatheimi kho. Thāda simple sālāk kahai, ramnao akha khanimangna katheimi kho. Maphaolāk kaji mi, ana zanglaga, paokaphā chi zanghāng chithei jida. Zanghāng kachithei chili kathā, pao zanghāng kachithei chili, awui shoe yorkhavai apam chili, Varivarā chili khuikasang samphanga jida naoshinaopa chi. Zangkaphei tharan chili, ana ngachee rangrang eina zanga jida. Da Varivarā ana hokhuiraga, hi aili khuisangli ka makhuisangli khala chang da wuklung chi ngasheilāk eina zanglaga zang tharan chili, zanglaga ana Varivarāwui Jishu Khristawui leikashi zangkahāng tharan chili khangachei samphanga jida. Chi kapākhala kaji tharan chili, D.L. Moody, L. Moody, the greatest evangelist, evangelist phaolāk kahaiya mi akhana da. Akhapa chiva simple sālāk kahai, kapākhala makathei. Kha ana step akhamang eina, ava khikhala kasā mi maningmana, Sunday school teacher mana. Kha ana awui seihā kasā, faithful sālāk eina, maphaosādala, khikhala masātheisādala, Jishu Khristawui paokaphā chi kateokhamang sādala, i contribute sālāka chang da ana seihā sāmamānlaga, ana zanglaga, khararchan zangkasā tharan chili, Jishu Khristawui leikashi zangkahāng tharan chili, maphaolāk chipa china zangkahāng chi, Varivarāna tekhamatei sāshok ngasakhaoda. D.L. Moody, kayākha America li kayākha phao, awui vang eina kayākha influence sā, Billy Graham longli kayākha influence sā ana. Chikathā mi mangasāda lei do. Ithum phaolaga mi akhali influence sāsai kaji tharan chili, phaolaga kasā maningmana wo. Kha ithumna small step akhamang sāki kajiva, mi akhali ngachei ngasaksei, mi akhali generation hi semkāsei kaji tharan chiliva, influence sāsei kaji tharan chili, one small step, step akhamangna, chi khikhala kaji tharan chili, Jishu Khristawui paokaphā chi nawui wuklung, nawui mirin, kharing kharak chieina, kala nawui ngasotnaopa chili, akha khani chili share sākhami manga chieina, America katonga khangachei thāda, chithāda khangacheina. Ithum kashik kasā sāsa. Kasāva Varivarā, ithumwuili pangshap maleilākmana. Kha Varivarā, ngachei ngasak kajiva nawui eina rai. Rairei hila Varivarā, ithumwui wuklungli ngarāda khalei hila ithumwui pangshap maleilākmana. Kha nawui eina, Jishu Khrista, na mazangakha ithum ngarāra kaji akhala maninglākmana. Rai ithumwui mirin kaho chili, mi avavawui mirin chili, rairei ngarāserda leira. Kala mi akhawui mirin chili, Varivarā, kachot ning wuklung chili kachot leiserda leira. Kha Varivarā chi na mazangakha, Varivarā, ithum mararmara kaji hi, Varivarā, ithumli phaptāmi ngasakmilu. Arui ngathor hili, kala Varivarā, hili rāzangkahai ithum youth saikorawui tung chilila nawui sokhami leikashi tāshungmida, Varivarā, pangshap rāshungmida, Varivarā, ithumwui zatvā kaji, karvā kaji saikora chilila, Varivarā, ithumwui ram khaung tharan chilila, shimkhurli ungsang kaphang tharan chilila, ithum kali kali khavā tharan chilila, school kakā, office kakā tharan chilila, Varivarā, influence kasā mi apha avava ngasāngasakmilāklu kaji hi seihā sai. Varivarā, kazat kakar chili Jishuwui chān acham kaji hi, Vare Jishuwui acham kachi phungzatchonlaga kazata mipha avava ngasāngasakmilāklu kachi arui atam saikora hi, Proho message saikora, ithum mikummo saikora hi Jishu Khrista nawui pāngna horkasangna, nawui ming china reikhangai ngasāchinglākranu. Amen.